Non pusi thangma pulote ilitum kachinghon ai Roblins Diary mate Roblins Rongpipi alangli laso pirthe pen chevoilo pu ilitum kadokave sitame social media along theklonglo, lasi ahoklo alangli laso pirthe pen chevoilo. Alangli patumi, inverter ke-off dam ahut si short det si ilitum arjulonglo. Lasi ilitum alangli chomrong me kedun long pame longji aphan, dok re ni pen kedun longji aphan ilitum arnam hejun hang pidun lonang. Lasi alangli komat ma pulote alangli ke inut YouTuber mate content creator, alangli mesen mesen entertainment a-videos alangli selam bom. Alangli ko-an itum aphan kangnek kangni pen ning ke-oi dhu ning nangparong de. Lasi alangli laso pirthe pen avedet ke ilitum aphan si kanghok dolo. Alangli keso sitame kelang abangpi. Alangli avedet puke si ning duk meme alam. Si neli sitame alangli video langpik. Lasi pini video ke la-an avelo, lasi kaprek video chetong chenang. Lasi pini video ke ansi ingtol pon dolo, kardom.